10 rekomendasi obat batuk paling ampuh, batuk berdahak dan kering tuntas. Pada dasarnya, batuk adalah sebuah bentuk sistem pertahanan saat tubuh mendeteksi adanya benda asing yang masuk ke saluran pernapasan. Ini bertujuan untuk mengeluarkan benda asing yang biasanya berupa kuman dari tubuh. Batuk sesekali diperlukan untuk menjaga saluran pernapasan menjadi lebih lembab, namun batuk yang tak kunjung sembuh dapat mengganggu aktivitas dan menimbulkan efek samping berbahaya. Oleh karena itu, sebaiknya segera obati dengan merek obat batuk paling ampuh berikut ini. Sepuluh. Obat batuk Woods. Sembilan. Obat batuk Siladex. 8. Obat batuk OBH. 7. Obat batuk takap. 6. Obat batuk Konidin. 5. Obat batuk Comix. 4. Obat batuk Vicks Formula 44. 3. Obat batuk Laserin. 2. Obat batuk Hufagrip. 1. Obat batuk cap ibu dan anak. 'Itulah 10 rekomendasi obat batuk paling ampuh yang bisa Anda coba di rumah. Untuk pembelian, Anda bisa membeli obat yang ada di video ini secara langsung di apotek. Tetapi, jika Anda sibuk dan ingin membelinya secara online, Anda bisa membelinya di Shopee melalui link yang ada di deskripsi. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai, semoga video ini bermanfaat bagi Anda dan sampai jumpa di video serba-serbi herbal lainnya.